Alauj, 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 nyob zoo rau ib tsoom Hmoob sawv daws, tus hlob rau tus yau, cov niam rau cov txiv. Ntawm no kuv yog Yawg Koos Kaim Tswv Teb Tswv Chaw nyob teb chaws Amelikas. Zoo siab rov tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham txog ib co lus hais txog tshaj phob cov txiv neej uas lub tswv yim phem thiab khaus qau na. Hais lo lus wb nyuam qhev neeg zam txim pub. Txheej ntuj nim no hais lus paj neeg tsis to taub lawm yuav tsum hais kiag lub ntsiab lus neeg thiaj paub. Hais rau cov txiv aub na, uas pheej nyiaj mus deev luag tej poj niam thiab pheej nyiaj mus tham luag cov poj niam uas ruam hais tsis paub qab hau. Ua cas ua neeg nyob es yus lub siab yuav coj tsis zoo thiab coj tsis tus li no na? Hais rau nej cov txiv tsev los yog cov nraug nrab los yog cov yawg ntsuag ib yam nkaus na. Kuv hais tshaj pab rau peb cov txiv neej tiag na. Tus zoo kom tsis pub rau tab sis tus phem twb ua lawm los kom khaws kuv cov lus no coj mus thim xav na, thim tsum na. Ho yog tus lub npaj siab lub siab tseem tab tom npaj tau tias kuv yuav mus ua no kom tsum na. Luag tej laus piv txoj lus tias ais ib teg pim lub ntsej lub muag yuav puas mus tas ib sim na. Kom nco kuv lo lus no cia na. Txoj kev zoo nyob no na nws tsis kav koj ntev na. Ua tas hnub no los tag kis tseem xav ua, ua tas tag kis los neeg kis yeej tseem xav ua. Kuv hais rau nej na, cov txiv uas pheej nyiam deev luag tej poj niam, cov nraug nrab uas pheej nyiam deev luag tej poj niam, cov yawg ntsuag uas pheej nyiam deev luag tej poj niam ib yam nkaus. Hais rau tus ua xwb, tus tsis ua kom tsis pub rau na. Tsis xob hais tias yus mus ua ib lub company na, es yus mus pom luag ib tug niam nkauj mos ab tuaj loj tsuas teb tuaj, tua hauj lwm, yus mus sim nrog tham. Tsis hais niam nkauj mos ab, tsis hais lawv cov niam tsev, tsis hais lawv cov poj cov sev zoo tab cuab vij zeej, los yog tsis hais lawv cov ntxhais. Nkauj nrab kuv tsis hais los, poj ntsuam kuv tsis hais na. Ob tug no yeej yog cov neeg tawm ntawm txoj kev phom sij los lawm kuv tsis hais nkawd os. Yam nkawd ntse los ntse txaus, yam nkawd ruam los ruam txaus, nkawd yog ob tug tawm lub qhov ciaj qhov tuag los kuv tsis hais tus poj nrauj thiab tus poj ntsuam na. Kuv hais rau tus hluas nkauj, hais rau tus niam tsev, hais rau tus neeg uas cov niam nkauj mos ab tuaj tim ub tuaj tseem npwb npwb na. Kuv hais rau nej na, nej cov niam tsev na, kom nej mloog, yog tias nej tsis tau xav li no no los kom tsum cia li mus, kom muaj li no los kom nej ceev faj cov txiv neej no na. Tsis txhob hais tias yus mus ua tom hauj lwm tom company li tom บริษัท es yus mus pom luag ib tug niam nkauj mos ab, yus tham me ntsis xwb es ntxim yog tus ntxhais no ruam li lawv tus poj niam no ruam, es yus tiam sis muaj kiag lub tswv yim phem los mus ntxias dag hais li ub li no, hais tod hais pem, lawv tsis paub ces lawv teb rau. Thaum lawv teb lus luag ntxhi rau yus ces yus thiaj li xav tias lawv muaj siab rau yus. Tham mus tham los tsis ntev tuaj hmo tsis ntau ces nws thiab yus sib tham lus ncaws siab, ces tiam sis caw mus noj zaub noj mov tawm tej tab laj, tawm mus tab laj ua ke, mus noj mov ua ke. Dhau qhov noj mov no ces tseem mus ua si, nyiag kev mus ua si dag yus tus txiv tias kuv mus tab laj mus ub mus no mas mos lig me ntsis na koj txiv na, es yuav mus nrog tus neeg no mus. Dhau qhov no lawm no ces tseem yuav tawm mus tom hotel mus sib daj sib deev. Peb ua neeg nyob kom tseg lawm cov txiv neej, peb lub siab peb yuav coj li lawm. Saib yog luag ruam no ces yus tseem mus khwv lub tswv yim phem, ntxias luag lub cev ntaj ntsug coj mus siv, ntxias luag coj mus deev, ua dev ua npua saib tsis taus luag. Luag tus txiv tseem rau muag pes ua neej los yus tus meej tus pem mus deev ciaj ciaj. Es peb ua neeg nyob peb coj dab tsi los mas kwv tij Hmoob? Yus yog ib tug txiv neej lawm, yus ib tug niag paub tab lawm, luag hais tias tus tsis paub ua tsis txhaum lawm. Koj yog niag paub koj txhob txwm mus ua lawm. Koj twb paub ntsoov hais tias nws muaj txiv na, koj mus ntxias tham luag dab tsi, koj mus dag dab tsi, koj mus deev luag dab tsi na? Kuv yeej tsis tuaj txiv neej cov txiv neej liam los tos li na. Kuv hais rau nej, cov txiv neej liam liam li no yeej sib txwm yug tau neeg niam neeg txiv lub plab los yeej yog neeg lwj neeg liam li no na. Hais peb ua neeg nyob kom peb paub txuag peb lub ntsej muag thiab peb paub txuag peb cov kwv cov tij na. Kom koj paub tias thaum pib koj yog tus pib na, thaum xaus koj cov kwv cov tij yog cov xaus na. Koj nkag siab kuv lo lus no. Thaum pib txoj kev txhaum, kev mus deev luag poj luag sev, mus noj luag qoob nruab pes, mus deev luag sev nruab loog, koj yog tus pib koj yeej tsis qhia koj kwv koj tij na mas. Tab sis hnub twg plaub ntug sawv tuaj luag tsis nrog koj tham, luag nthos koj cov kwv cov tij, tus coj noj coj ua tus paub tab hnov xaiv na. Thaum no koj cov kwv cov tij yuav poob ntsej poob muag thim tus neeg zoo li koj lauj. Es luag tej laus hais tias yus txiaj luag ib teg pim ces yus lub ntsej lub muag yuav piam tas ib sim. Kwv tij los nrog yus piam nrog tib si na. Poj dab poj ntsuag poj nrauj muaj coob muaj ntau thov mus ua na, ua cov no kuv tsis hais nej na. Lawv nyiam nej, nej ua nkauj ua nraug tsis muaj leej twg txwv txiav nej ua ntiaj teb na. Tab sis hu li tias luag poj niam thiab luag tus poj tus sev na, luag lub neej tseem zoo taj cuab vij zeej, luag lub neej tsis tau puas tsis tau tawg na. Es yus mus pom hais tias tus poj niam no hluas ntxim ruam tsis paub tab tsis paub qab hau, ces yus tiam sis ntxias lub tswv dag mus tham lus ua dog ua dig, tham mus tham los ces lawv poj niam no thiaj li qaug quav rau yus. Ces yus thiaj yuav muab ntxias coj mus dog mus deev tas, ces thaum dhau qhov deev no ces yus yuav ntxias kom nkawd lub neej tawg, es yus thiaj zoo deev tus poj niam na. Peb cov dab tsi li kwv tij Hmoob? Yus yog ib tug txiv neej, luag yog ib tug txiv neej, lawv tuaj ua ntawd rau koj tus los koj yeej yuav muaj txoj kev xav tib yam nkaus na. Luag ua rau luag yog tsis zoo, yus ua rau luag yeej tsis zoo ib yam nkaus na. Mas xav thov rau peb cov txiv neej es cov uas luag hu tias cov txiv dev, cov kws khauj ob lub hnub qes na, es yuav mus tshov los mus tshov tus poj nrauj los yog tus poj ntsuam los yog tus hluas nkauj, tab sis yog cov hais tias nws txaus siab rau nej na. Es hu tias tus uas muaj txij muaj nkawm los yog tus niam tsev tab zaj, txawm tus ruam tus ntse los yog hais tias yog niam tsev no kom nej thov tsuj txav kom deb na. Peb Hmoob es nej tsis hwm peb Hmoob es nej tsis hlub nej Hmoob es nej tseem ua kom Hmoob lub ntsej lub muag no puas tsuaj puas ntsoog kom tas lub ntiaj teb no mus los? Txoj kev sib daj sib deev no tsis kav nej mus txog twg na. Tab sis lub koob lub npe piam sij no yuav piam mus txog koj cov xeeb leej xeeb ntxwv, piam mus txog koj twb tuag kiag lub qhov ntxa, lawv muab koj faus kiag mus los koj lub niag npe tseem nyob rau ntiaj teb no xyav koj mus txog txhiab niaj qha puas xyoo na. Xav, yam yus ua no puas tsim nyog ua rau yus tej me tub me nyuam thiab yus tej xeeb leej xeeb ntxwv poob ntsej poob muag rau yus, txaj muag rau yus mus txog hnub tuag na. Mus yuav luag twg tus ntxhais, mus yuav luag twg tus, luag tej ntxhais tuaj yuav tus tub, luag nug tias koj niam koj txiv leej twg? O, yog tus no, tus no tus ub tuaj deev luag tus tsev xeem no tus poj niam no sav. Nej txiv yog tus no, nej yawg yog tus no, nej yawg koob yog tus no. Luag poob ntsej muag rau yus, luag tseem tu siab tias vim cas lawv thawj thiab los rau koj tsev neeg thiab na. Qhia rau nej paub, nej cov neeg khauj ob lub hnub qes na. Tsis txhob xav tias yam kuv ua no mas kuv yog tus ntse tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, kuv tsuas ntxias tus poj niam no deev tso tso peb teg tag kuv muab nws laub kuv khiav kuv na. Kom koj paub na, tus poj niam yim ruam mas yim phom sij, yim ruam mas yim txaus ntshai rau koj na. Kom nej cov txiv neej uas khaus khaus hnub qes na, kom nej ras qhov no zoo na. Luag ruam luag tsis paub tias koj dag luag na, luag ruam luag tsuas paub tias koj hlub tiag, koj hais lus dag luag tias tiag tiag, thaum luag ua tuaj tiag tiag, Koj yuav muab luag lawb luag tsis lawb koj na, koj yuav tso luag luag tsis tso koj na. Luag tom tuaj nthi luag kom koj tuag kiag na. Thaum ntawd ces koj yuav poob lo lus kuv koj tias poob ntsej poob muag, yuav poob roj poob ntshav. Yus mus deev luag ib teg tim xwb yuav puas yus tas mus ib sim lawm. Lo no los tseeb na, hais rau nej. Tus ntse mas tej zaum tias ok, koj thiab kuv wb txaus siab ces wb plhis tas ces nyias mus nyias xwb na. Tsis muaj lwm niaj lwm zaus, ntsib yam kab yam ke los koj tsis paub kuv tsis paub koj. Tus ntse mas nej ntxias tsis tshua tau deev los, tab sis thaum twg nej tau deev mas nej dim ntau na. Qhov yog tus ruam mas nej ntxias tau deev yooj yim tab sis mas feem ntau nej tsis dim na. Qhia rau nej na. Peb ua neeg nyob tsis txhob mus saib luag tsis rau nqi, tsis txhob mus saib luag ruam, tsis txhob mus saib luag hais tias luag yog ib tug poj niam es yuav saib tsis taus luag es yuav mus ua dog ua dig rau luag na. Peb ua neeg nyob tseem tus poj niam tus txiv neej los nyias yuav tsum saib tau nyias, koj saib tau kuv kuv saib tau koj. Ua laj ua kam ua ke los ua, tham txog laj txog kam xwb. Yog tham txog tej yam lus tsis zoo yuav ua nkauj ua nraug los yog kev sib daj sib deev, kuv muaj txiv lawm, kuv muaj poj muaj sev na, wb tham tsis tau tej yam lus li no. Es kom tsis txhob nrog yus tham na. Es kom nej paub txog qhov no na. Hais rau cov txiv tsev los yog cov txiv neej es lub siab tseem zoo li ntawd na, kom txij lub no tod kom tsug na. Yus mus deev luag poj luag sev los luag yeej mob siab yam, ho yus mus ua tej yam tsis zoo rau luag los luag yeej chim siab yam nkaus na. Luag hais tsis tau yus, lub teb chaws no teb chaws free no ces koj deev luag poj luag sev los luag hais tsis tau. Tab sis kom koj nco ntsoov tias 9 hnub 10 hnub koj ua rau luag, muaj ib hnub yeej muaj ib tug yuav ua rau koj na. Peb ua neeg nyob kom peb paub qhov no tseeb tseeb. Mas tsis yog tias yog lawv ua rau yus nkaus xwb, tsis yog tias yuav ua rau luag nkaus xwb na. Yus ua rau luag ces luag yuav ua rau yus. Lub ntuj nws muaj lub qhov muag daim av, nws muaj lub pob ntseg hnov na. Koj ua txoj kev txhaum loj npaum cas ces lwm hnub ces lawv kom yog ib tug tuaj ua loj mus rau koj ntag. Kom koj paub txog txoj kev tias thaum koj ua li cas na. Qhov no yog Hmoob tus vij tus swv, Hmoob txoj kev npam no mos. Es kom tsum ib tej hauj lwm na. Luag yuav luag tus poj tus sev no luag muab coj mus fim rau dab rau qhua, coj mus lwm qaib lwm qhov rooj, coj mus thov Vajtswv paub. Hnub ntuj daim av nrog paub nrog pom yog dab tsi, kom lawv paub hais tias hnub twg yog nws mus deev luag nraug kom hnub ntuj daim av nrog pom. Koj tus txiv yam tus niam tsev yuav koj no coj mus lwm qaib lwm sim no, lwm kom lub ntuj thiab daim av no paub thiab pom, thov Vajtswv kom lub ntuj daim av no paub thiab pom. Hnub twg yog koj mus deev luag lwm tus poj niam kom npam koj ntag ho. Tsis txhob xav tias lub ntiaj teb no kuv ua thiab nws ua ces wb ua ces ntiaj teb yeej tsis paub tus poj niam no ruam kuv dag rau hoob ntxias no, nws yeej tsis paub thiab tsis paub dab tsi li. Kuv dag ntau ces tau ntau, dag tsawg tau tsawg. Koj yog tus paub, koj yog tus txawj, koj yog tus ntse, koj yog tus mus dag tus ruam, koj txoj kev npam txoj kev phem yuav ntau tshaj plaws ntawm tus neeg ruam no na. Tsis dag nej, cov no lus tseeb na. Es kom nej tseg cov uas lub siab tseem khwv tias o kuv mus tham los tau tus pog tod, yog li tus poj niam kuv tseem ntxeev tias kuv yuav mus deev. Kom tseg. Yus yog ib tug txiv neej coj plaub thiab yus ib tug txiv neej coj ntug coj xaiv coj lus lawm, yus yuav tsum paub na. Yus lub neej tshuav ntev tom ntej yus yuav ua ib tug yawg koob zoo, yus ua ib tug yawg zoo rau tej me tub me nyuam, yus yuav tsum paub qhov no kom tseeb na. Es lub yog kuv tsuas tham li no xwb, zoo siab tau ntsib nej dua na, lab niaj lwm zaus mam rov tuaj hais txuas ntxiv mus na.